Hello guys. Muktonga che rakal sar hebe thasim li golo pe phantha anmadin pe ma pasido pe gani sumun ang pe je rakal sar go ang puni song bakali bung hebe abo thasim li go phantha anman paseba hebe lobo rakal sar onon sare no na muchuri sangal dom betang pijugang nila pe abo video hinji na muchuri sang dom he khona hado tar mane hade phara abo prelap gamnum che abo sar khining pen thebo yathong kisa golo pe porelana re yathong lo na ya pene prelap pen no ni mane ni do ang puni jong abo naburgo aro ai khanda bo thai do che abo amjong krai ne phara phiwa muktonga abo rakal sar muktonga rakal sar dorkho kolok ki koba karane bisarise ba radrawa muchuri naji pasena muchuri haldola rakal sar na saiman che muchuri saiman pases do pe khonane abo je onon abo paula re onon sare abo paula no nathanya onon sare abo thinga prela bago saiman pases na nabadi pasesong songda be khona putino hade be thoparliu pu padihunga be thenga ludang tikhon lapka be aro pasi nango khangale su khondo be aro 30 ondo be 30 golo oska 30 be thenga ludang go lapka bo labe mandi aro pe nairiga no se kando boeda honda yatung na honda yatung naya honda to aro tora baro honda sokai din aro kija kando aro pebo honda tora baro longo honda di sokai di ekebar lo naya muktonga nilai be aje onon sar abo onon sar ya lagi do be khona ne brela bago khop kire nang don do hat gachini mano na manya no khada mano sini biga hongke do eta wala kobar tene hole to moi request korisu amar etu kali kapur jotpra khini anise jodi etu mor video to sai pelai jodi dekha pai tene hole to etu ki koy kali duikhon pen khini anise bole etu huru hoise beana pabo pinda tu nai kine ene try korisile ghorot ahi pelai amar onon sare tene hole to aha hopta change kori di mine ko pelai koise এটো বেপাৰী জনে লব লাগে আৰু নহয় জানো এটো ঘুৰাই লব লাগে আৰু বেলেগ দিব লাগে সো এটো হল আমাৰ এটো সা অনন পাউলা ইয়া সেবা পাঙাই সকলা মুচুৰি ল আৰু খান্দা পিতে না ইয়া তে আবো কোজাল লিপসিং ইয়া হাই রিয়াল দলা কোজাল হাই চলো মুচে টক কথা হয় ভিডিও গো দেই চোর পাহাড় আছে পাঙাই টাটা